bussid, mis ma kunagi Pihkva-Turust ostsin. Nad on nagu väga väiksed. Siis on kõik hästi. Lihtsalt täiskasvanuks saada. Kas on juba soojem? Уже теплее, нет? Холодно? Уже теплее. Уже почти лето. Градусы. Juba suitseb seal üleval, juba suitseb. Ja 100 grammi okei. Kas see, palju No näed, suits tuleb. See läheb juba Küll ta tuleb ilmselt. No või kui ta väga palju jääb. ja läheb. Ei, see läheb, siin on nii tõrvakas. Tõrvas, hästi tõrvas. Ei, rohkem Kõik läheb, juba läheb, juba sees on ka seal põlev. Kiirelt läheb. Hästi tegi. ma panin lihtsalt käest. Kes see tegi? Ongi Peeter, Viktor ja siis Kuidas nad kinni seovad või mismoodi nüüd see asi? ei, seal ongi pakud on sees ja siis hakkavadki järjest panema siukesed ja täna tõid need kasemed lehed siia sisse. No see on peidukas. Ja, et ei näeks, mis seal on. Ikka jah. Aga noh, ta juba hakkas. Ta on puuk. no Maltšik ju lõpki.